Бындурон цалцӕджы фӕстӕ та ногӕй цалцӕггӕнинаг. Национ библиотекӕйы кусджытӕ сагъӕс кӕнынц сӕ фондтыл. Къорд рӕстӕджы размӕ сын сӕ бӕстыхайы сӕр баивтой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, голлагӕй конд уыдис. Къӕвда уа, кӕнӕ мит, дон дзы куыд хъардта, афтӕ хъары. Аразджытӕ дзы бакуыстой ӕвзӕр, сӕ хъӕндзинӕдты фӕстиуджытӕ ныр лӕдӕрсынц библиотекӕйы къултӕ ӕмӕ цартыл. Бӕстыхайы сӕр та у ногӕй базилинаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм а дыууӕ боны бавналой. Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ бабӕрӕг кодтой ӕмӕ бацӕттӕ кодтой мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Ӕнӕсӕр аразӕгӕн йӕ митӕ дӕр ӕнӕсӕр. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдысты национ библиотекӕйы кусджытӕ, бӕстыхайӕн йӕ сӕр куы раивтой, уӕд. Цин ыл кодтой, цалынмӕ фыццаг къӕвда нӕ рауарыд, уӕдмӕ. Къӕвдайы дон куы рхъардта, уӕд царӕй тӕдзынджытӕ фемӕхстысты. Вот этот ремонт Бӕстыхайы сӕр раст не скодтой. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уыдысты ног, фӕлӕ ныр бӕзгӕ дӕр нал кӕнынц. Мит уа, къӕвда уа, дон бынмӕ хъары ӕмӕ бӕстӕ сафы. Бӕргӕ йӕ хъӕуы ногӕй баивын. Бӕстыхай рацаразынмӕ бахъуыди 4 милуан сомы. Уыцы хцайӕ чиныгдоны сӕр цалцӕггонд хъуамӕ ӕрцыдаид нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ аразджытӕ цар раст нӕ бахгӕдтой ӕмӕ хца донхиды бынтау ацыдысты. Аххосджын бӕрӕг уыди, фӕлӕ йын йӕ фӕд дӕр ничиуал ссардта. Куыстыты рӕстӕг фӕци, арӕзтадон компанийы хицауы бынаты дӕр ӕндӕр адӕймаг ӕрбадт. Уыимӕ ма документтӕ дӕр фесӕфтысты. Библиотекӕйы кусджытӕ фӕдис кӕнынц, ныр цы кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уавӕр та бонӕй-бонмӕ ӕвзӕрдӕр кодта. Куыстытӕ нӕ фӕрӕстмӕ сты, мӕ дон куыд тагъди, афтӕ тӕдзы. Ӕмӕ тынг тӕссаг вӕййы, нӕ чингуытӕ куы ныххуылыдз уой, уымӕй. Дон ӕмӕ уымӕлӕй фесӕфтысты дзаумӕттӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уӕвгӕ кусджыты уыдон нал ӕндавынц. Фыццаджыдӕр бахъахъхъӕнын хъуыди чингуытӕ. Библиотекӕйы фондӕн ӕмбал нӕй Кавказы республикӕты чиныгдонты хсӕн. На данный момент, конечно, Фехъусын ӕй кодтон нӕ культурӕйы министрӕн дӕр ӕмӕ мӕ ныр бузныг зӕгъын фӕнды. Цыбыр рӕстӕгмӕ фарста алыг кӕнынмӕ бавнӕлдтой. Ныртӕккӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтам, мӕнӕ нӕм абон хъуамӕ ӕрбаласой арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Ныридӕгӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕ чиныгдонмӕ баластой. Куыстытӕ дзы райдайдзысты боныхъӕд куыддӕр фӕхуыздӕр уа, афтӕ. Гогаты Марат, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.